Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mora diya Rohingya bái ókkol? Acá gorí onora ze durot asó, e durot bála asó. Onora dua borkot Allah taala añáre bála raikké. Hás gorí aijja onora moto beci important zoruri hotá loi házir óiyi de. Ziín niki añárar life or mazé beci beci zoruri. Tóile aijja añára cúndor gorí fúni, aijja añára kiyór hotá hoiyum de. Education, elóm. Education is very important for everyone human being. Elóm hoóde nin beci zoruri, fottí ekzonolla bóli, insán zatilla bóli. Zattún niki elóm asé, tar dam asé. Zattún niki elóm nái, tar honó dam nái. Tóile sai, zattún elóm asé, tattún sók asé. Zattún elóm asé, tattún demak asé. Zattún elóm nái, tattún sóko nái, hano nái, demako nái. Elóm hoóde nin beci zoruri, fottí ekzonolla bóli, insán zatilla bóli. Elóm hoóde nin engilla tuáñr ottunor mazé engilla zoruri óibo, zettunor mazé niki tuñí mosibotot bazi zabagói. Elóm hoóde nin tuáñr engilla fúañijja zabagói, ze októr mazé tuñí beca beci mosibotot bazi zabagói, e októr mazé elóm hoóde nin tuáñr guli bonibo. Elóm hoóde nin tuáñr best friend bonibo, ze októr mazé tuñí beca beci óile beca beci mosibotot bazi zabagói, e októr mazé elóm hoóde nin tuáñr beca beci fúañijja boni zabagói. Duniyar mazé 10 kelasor biology, chemistry, physics, math, iín hongilla kothín bóli hoó, toóddoni maincé iínottún gonthú ané. Gonthú aníbar moksúd ki? Ítara gonthú keéngorí ané de? Ítarar kucícor zoriya, ítarar mehénnotor zoriya. Tóile añára ekkán onor example di. Sádaron añára sai, SIM card or mazé, añára SIM card súrai zai de eçé, fottí uggúa bái ainde SIM card or mazé computer or uore, noóile mobile or uore, noóile holomor uore solodde ítara mace 30,000, bolke 30,000 ottú aró beci thiañ fa. Kintu eçé ar hodin asé de, lebar ziín niki asé, bar kule sole eçá, ítara fanna no fo de Allah bóli ore, ítara sole eçá ore, dine din bór ham gorí baade, toó foijjonto ítara 500 thiañ no fa. Ítara kiyólla thiañ no fa de, ítara fanna no fo de Allah. Ói ítara ekká gorí holomor matá laile mottor ítara thiañ fa. Ítara thiañ fa de, mehénnot gorí fanna foijjé, ei fanna iínor aijja kimot óiye. SIM card or ikká báfi só, añára SIM card or zai de, SIM card or mazé zedún maincé lebari goré, ítarattú en hoiyé, en hoiyé hoó foré, añáráre lebar loi zaiba né, añáráre lebar diba né, en hoiyé hoiyé fusár lowa foré. Kintu ói ítarattún fusár lowa no foré, ítarare hamor mazé holomor sain no dile óigiyoi. Toi toó foijjonto ítara endilla mehénnot gorí baade, endilla hoctho gorí baade, toó foijjonto ítara kiyólla 500 thiañ no far. Fanna no fore de Allah. Tuñí zibá thaim zargói, ibáre engilla kimot bóli faribá, ze thaim ibá ammatta lot no faiba. Elóm hoóde nin beci zoruri, zattún elóm asé te Allaré sinibó, zattún elóm asé te ma baforé sinibó, ar zattún elóm asé te duniyadari sinibó. Zattún niki elóm nái, te Allaré no sinibó, zattún niki elóm nái, te ma baforé no sinibó. Zattún elóm asé, te hámica fottí ekzonoré positive thinking báfibo, negative thinking honó októt mazé no báfibo. Zattún niki elóm nái, te negative thinking, fottí ekzonor negative thinking báfibo, kintu positive thinking honíkkaré no báfibo. Íte zengilla sole, endilla gorí solile ítare positive thinking báfibo de, íte bála mone goríbo de. Íte ekkán bála ham goríle íte bála mone no goríbo. Kiyólla? Íte fanna no fore de Allah, íte question no fore de Allah. Tóile zattún niki elóm asé, te hálal háram sinibó, honnín hálal, honnín háram, ín sinibó. Zattún niki elóm nái, te honnín hálal, honnín háram, ín no sinibó. Tóile elóm beci, añárattún elóm foronnan beca beci zoruri, elóm hoóde nin beca beci kimoti. Elóm hoóde nin ottunor mazé tuáñr guli bonibó, zettunor mazé tuñí mosibotot bazi zabagói. Acá gorír fottí uggúa bái ainde elóm iínoré stop no goríyaré, elómoré hámica forat tákiba, táke elóm iín tuáñrar guli bonibálla, tuáñrattún beca beci zoruri óibolla. Añára Bormattún aibíccot, Bormar zalem military ziín niki asé, iíne añárattún zaga zobin, sombotti ar ziín niki cúna tuna asé, hoóttor asé, ín bekkín hári loi fare de. Kintu diyán jinis hári loi no fare. Iman, ek lombor iman oddo ziín niki añárattú iman asé, imanoré hári loi no fare, ar ziín niki añárattún fanna asé, fannaré hári loi no fare. Elóm oddo ar ziín niki añárattún fanna iman asé, imanoré hári loi no fare. Kiyólla no fare de, ín añárar gaar bútore asé de, ín añárar zehénot asé de, ítara añárattún bilkúl hín házai no faribó. Añára zikká zikká zaiyum, ikká ikká añárar elóm íno zaibói. Acá gorí onora e video ttún beci kessú buzí faijjó. Ar zodi onorattú zodi aró noya noya video ókkol faite mone hoó de óile e page ore follow goriba. Aró samne noya noya video ókkol faiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 10 class-or biology engilla kothin bade de, fuainde 10 class-or biology ttú gontú kiyólla ane de, yián matár maze hámica rakíba.